À tous les horizons, je clame la victoire. Jean Sobieski paraît au sommet de la gloire. Il franchira bientôt, très haut triomphateur, les murs de la cité dans toute sa splendeur. C'est le jour du triomphe et du soleil grandiose, de l'exaltation et de l'apothéose. Stella, Fortunio, Colombie, Arlequin, enfant infortuné d'un terrible destin. Or, malheur accompli. Pire des infortunes dont je vois éclater la sinistre rancune. Stella, splendeur première et reine de mes jours, seul astre qui régna sur moi dans le ciel lourd. Toi qui ne semblais né que pour charmer la terre et tout magnifier de ta haute lumière. Oh mon aimé, ta vie n'est plus qu'un froid flambeau drapé dans le sphère aux portes du tombeau. Vouant au souvenir le meilleur de mon être, je ne rêverai plus que de te voir paraître en ce jour qui sera le plus grand, le plus beau. Nous soumirons enfin nos deux soleils. Fortunio, toi qui fus mon rival et mon frère, toujours à mes côtés dans nos heures altières, quand la vie et les jours se taraient, frémissant des lueurs de l'aurore et du soir languissant. Moi qui, de nous, étais le moins fait pour la vie, c'est moi qui viens veiller ton âme évanouie et qui, dernier gardien de nos chers souvenirs, t'accompagne au tombeau où tout devra finir. Oh Stella, Fortunio, s'il vous faut disparaître, je pleure en vous perdant les deux parts de mon être. Et s'il faut pour régner sur les lieux et les temps quelques malheurs sans fin dont le bec me transperce, au lieu du froid sommeil qui vous ronge et vous berce, j'eusse voulu vous voir, elle, à toi, mais vivant. Hélas, le grand fléau du destin, quand il passe, n'est pas de ces malheurs qu'un nouveau jour menace. Et le feu qui, sur vous, fait le froid pénal, ne sont pas les flambeaux de l'ardent l'innocient. Désormais, à la mort sans fin, je me consacre. Je ne connaîtrai plus que des soirs de massacre. J'irai partout, jeté par la terre et le ciel, la foudre qui déchire et brise en tout mortel. Et ni la nuit qui vient, ni l'aube qui se lève ne seront épargnés par le fer de mon glaive. D'autres que nous joueront sur scène et s'aimeront sous les lueurs du jour et les lueurs de l'ombre, dansant éperdument au milieu des décombres. Et toute la clarté de la vie sur leur front. Je me voue pour toujours à l'ardente bannière du sein des grands combats et du Dieu de la guerre. Dans son terrible envol, annonçant le trépas, délira, toujours fier, au devant de mes pas, mes jours
Nous ne verrons plus qu'un lugubre rivage, un tourbillon sanglant d'épouvante et de rage, ne laissant après lui que des flots d'œufs gisants et des gravats épars et des corps gémissants. Mes amours ne seront plus que des amours sauvages, sous les feux des brasiers, dont le sang des carnages, quand la haine et la joie se mêlent dans un cri pour trouver un instant un éternel oubli. Les enfants qui naîtront sous d'aussi noirs présages, éternels orphelins d'un éternel veuvage, en porteront au front l'éclat de l'astre et seront, après moi, les ombres dans le noir. Voici venir par-dessus tout, à travers les monts et les plaines, Jean Sobieski triomphateur en la haute cité de Vienne. Son grand nom proclamé partout, lancé dans le ciel infini, se met le nom transfiguré de la victoire dans un cri. Jean Sobieski, Jean Sobieski, Jean Sobieski, Jean Sobieski. Soldats européens, proclamant la victoire, j'apparais avec vous au sommet de la gloire. En ce jour, entre tous de mes jours le plus grand, que je m'offre au souvenir éternel des vivants. La Pologne, après nous, vivra bien 100 années dans l'exaltation d'une telle journée, dont sur l'Europe entière, à tous les horizons, on verra resplendir l'illumination. Cependant, le chaos et ses sombres cohortes, tout prêts à ressurgir, demeurent à nos portes. Et ce triomphe immense et toute sa splendeur n'en doivent pas cacher la ténébreuse ardeur. J'ai vu, par le camp turc et ses ruines fumantes, à peine abandonnées des hordes écumantes, des femmes, des enfants, égorgés tour à tour, et montés droit au ciel de ce triste séjour. C'est ainsi. S'enivrant de l'horreur de leurs crimes, que les Turcs ont dressé les charniers victimes, tranchant de leurs captifs le sort trop malheureux, pour ne plus rien laisser qui respire après eux. Tel est notre ennemi, telle est toute sa gloire, sa seule, sa cruelle et sa vaine victoire. Il nous faut à jamais en garder la mémoire. La civilisation, c'est nous. Jusqu'au lointain, la guerre continue et n'aura pas de fin. Et les fils de nos fils, dans des siècles encore, en verront s'élever les sanglantes aurores. En avant, tous au grand galop, vers le midi, où le soleil se dresse au-delà de la nuit, à l'Orient, lançant jusqu'au bout de la terre nos chevaux dans l'ardent berceau de la lumière, en un perpétuel et gigantesque essor. Au-delà
de la vie, au-delà de la mort. Un coursier ardent que rien ne freine, un glaive au dur métal tranchant, est né pour un grand cœur, rien d'autre qui l'entraîne, car tout le reste est pur néant, et les hennissements du fier cheval de guerre, le son du tambour glorieux, la brûlante clameur de la trompette altière sont des voix descendues des cieux. Et quand des chevaliers le tumulte s'élance, quand s'élève leur cri très haut, il peut guider à lui l'ange du ciel immense ou l'ange infernal du chaos. À cheval, tous les preux et les plus nobles âmes, le casque brille au soleil d'or, que la gloire et l'honneur de nouveau nous proclament, nés pour la guerre et pour la mort. Nos yeux ne sont pas faits pour les larmes amères, pour l'amour au sombre chagrin. Ils sont plus un soupir, le cœur droit, l'âme fière. Nous partirons le glaive en main, que l'amour, le malheur et la joie les assaillent, ceux qui restent loin des assauts. Mais le plus haut destin est de livrer bataille, pour combattre en guerrier et mourir en héros. Eh bien, à l'issue de cette pièce, si certains souhaitent acquérir le livre et le faire dédicacer, ce sera avec plaisir. Merci encore pour votre présence et vos applaudissements.